Bale yn tasgu allan at Ethan Roberts. Matty Hill. Bale ymlaen at Robles, rhywun to le efo fo'n o gwrs Cosby! Ail gyfle! A'r Bale yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Ergyd o bell! Ac yn y pen draw mae hi mewn! A doedd Aaron Williams ddim yn cam sefyll. Hughes. Dros am ddiffyn. Robles ar ei hôl i. Doedd o ddim yn cam sefyll. Robles a Davies. Gyffredin a Davies! Ac Aaron Williams yn gorffen y symudiad. Robles. Nôl at Hill. Tu mewn at Ethan Roberts. Matty Hill unwaith eto. Croesi. Peniad Aaron Williams! A rhif 40 ar 10 yr ymwelwyr yn cwblhau hat-tric.